ilang minutes pa sa Singapore. Tapos in po. Maghintay sa loob kasi magpukal niya pa loob.
labas, ita lang MRT ko na kaya. Layo ah, 1 hour plus. Go, go, go! Thank you.
To protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时避免与他人交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手液。Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berhubungan antara satu sama lain atau menggunakan telepon bimbit Anda apabila mereka pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kena membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. Unggul udang nalar yang padukah yang kertel konde, kai pesil alat urur urur pesudai tarikkan. Adoure, unggul kai kai adikari kardi, alat kai sutti kari panudan suttam seide. தனிப்பட்ட சுகாதாரத்தை கடைபிடிக்கவும். அவன் மாவாத்தா கரை கரைதோ Finally, may tao na.